Allahu Akbar, Allahu Akbar. Руқия тураһында һорау биргәндәр. Руқия ул теге ябыл аяттар менән, зикрҙәр менән кешене давалау. Ана шул күп руқияларҙың береһе бында килтерелә. Ошолай уҡыла. Аллаһумма раббан наси азһибил бәъс. Ишфи анта шафи ла шифаа илля шифаука шифаан ла югадиру сақама. Уның тәрҗемәһе ошолай. Эй Аллаһ, кешеләрҙең Раббы, ошо ауырыуҙы юҡ ит. Һин шифа биреүсе шифа бир. Һинең шифаңдан башҡа шифа юҡ. Ул шифанан һуң ауырыу ҡалмай тигән һүҙҙәр. Ошо һүҙҙәрҙе һеҙ үҙегеҙгә лә балағыҙға, ҡыҙ булһынмы, малай булһынмы, уҡый алаһығыҙ. Бында бер нимәне лә үҙгәртергә кәрәкмәй. Үҙегеҙгә лә, яҡындарығыҙға ла, балаларығыҙға, иптәштәрегеҙгә уҡый алаһығыҙ. Мана ғәрәпсә яҙмаһын өҫтә бирҙем.